l'église où 60 ans s'épancha sa belle âme, lui rouvre son portail pour la dernière fois. Le grand Christ, jauni qui saigne sur sa croix, semble d'un doux sourire accueillir l'humble femme. Voilà, près du cercueil, le banc qui fut le sien. Dimanche, à cette place, il prie encore. Il reflète un cierge obliquement colore, le dos en cuir poli de son vieux paroissien. Le jour tombe, et la nuit emplit l'étroite église, et les psaumes des morts, en versets alternés, glissent sur tous ses fronts dans l'ombre prosternée, comme au loin sur les bois chenus passe la bise. Chant terrible, coupé de mains gémissements, où l'épouvante éclate en un rythme barbare, et dans lesquels on croit entendre la fanfare qui citera les morts au dernier jugement.